Le hi voituk thlirtuhai popo in rengin zingkar ṭha, Pathienin hun ṭha tak el a mi pek a, zing tieng boruok ṭha le inhawi tak el Lalpa zarin ei hei dawng thei a. Voituka ka hung inentir nuom tak cheu chu hi bypass Haflong fena road, bazar tieng inthoka hung chun hi hi suk hin tuta lam inlang zing hi highway panna a lo ni hlak a. Tuhin lampui chanchinhai a hung danglam ṭhet ṭhet ta leiin a danglam danhai le lampui changkang danhai ka hung inentir ding cheu a ni leiin lo hung en ei tih. A hi taka inthok hin hi changtieng pang hi Haflong Road, main road a ni ta a. Chun hi tieng hi bazar tieng le Laisong tieng fena a ni bawk a nih. Hril tak ang khan hi hi Laisong tieng Tamenglong Road connection tia ei hril hi lampui hi a ni a. Chun hi tieng changtieng panga mi hi petrol pump, garden le khawbul inrina hi culvert hi a ni a. Hi garden le khawbul kawl ela petrol pump Pu Athawnglienthang a naupa hminga um a nih. Chun hi hi tin laia Mahur Public Health Centre Hospital lo ni hlak. Hi taka hin damnaw tam tak inenkawl a, tam tak lo dam ta hospital hmun kha a ni a, tuhin chu an ṭhiek fai vawng ta a, a kawla hin quarter a um a. Lampuihai an hung siem ṭhat leiin, highway lut leiin lampui ngirhmun le in hmun ngirhmunhai khawm hi a danglam ta vawng el an ta. Hi petrol pump, Indian Oil fe peiin hi vawitienghai quarter a ni a. Hospital quarter vawng a nih. Lampui khawm hi changkang ta khawp el a. Hieng hin kha hmaa lampui hi lai takhai khawm hi vadung ang ela ei pal hlak kha a ni leiin tuhin chu inhawi takin, hlimum takin lam an hraw thei ta a nih. Hi hi kha hmaa ka hril ang khan hospital area a ni leiin quarter iengmani zat a lo um a. Hienghai hi mihriem khawm an la um a. Hmawng kung khawm hi a sawt tak khawp el a. Hi taka hi lai hi tlawmte zuk inentir thei hi NEC area, NEC department hai. Chun hi takin IB a um bawk a nih. Hi IB area a ni a. Hi a lutna lo ni hlak a, amiruokchu highway leiin hi taka inthokin lut thei ni ta naw a. Thlang tieng pang deu inthok khun lut a ṭul ta. Hi IB a nih. Hi IB kha a nih. Tu chenin mi tam tak an la riek lut zing a nih. A hi Mahur Bazar panna kha a ni a. Hi sukin ei fe chun Mahur Bazar hi meter 200, 300 ang chau ei hang phak zoa Mahur Bazar ei hang tlung ding a nih. Hei Pu Amin Lienthang, Council-a Deputy Chairman, a fena in lampui. Hebron hai, Hebron khuo tieng panna lampui khawm a ni nghal bawk a nih. A hi, highway-in zui ta char char a. En ei tih. Hei hi 33 kV inchutna a ni nghal bawk a nih. Mahur boruok. Hei 33 kV. Chun hi hi lam hi Numzang tieng a inthok, Lasang a inthoka hung suk chun hi bazar panna a nih. Hei hi Haflong tieng panna. Haflong tieng panna hi lam hi 90%, 95% chu ṭha ta. Hmun meter 100 vel hi an la tawk lo um a, amiruokchu harsatna hrim hrim um loin fur a khawm, ruosur hrat hun a khawm ei fe thei ni ti kha. Iemani tia Mahur chanchin hre nuomtuhai le la hre ngai lohai ta ding khawmin ei hang suklang nasan chu chuong ang chu a ni a. Chun mi tam tak Mahura lo um hlak, hmun dang ram danga, state dang, district danga lo um tahai ta ding chun hi ka video thlirtuhai chun Mahur chanchin ei hriet nuom ka beisei a. Chun mi tam tak khawmin Mahur ngirhmun iemani tawk hung entir hlak rawh an ti leiin, chuleiin chun a ngirhmun hrim hrimhai le ei thei ang anga inentir ka hung nuom leiin ka hung entir cheu a nih. Hi khawbul kha a ni a, hi sak tienga in var hang inlang hi Famtapu Thila Zate a in kha a ni a. Hi Pu Gopal, Mahura Pharmacy thaw hmasa tak tu ti el ei tih, a in kha a ni a. Ama khawm fam a lo chang ta, amiruokchu a nauhai, a nuhmei hi taka hin an la um a nih. Hi Pu Chungsiema in hmun kha a ni a. Hi saka khawm khi a ni a. Hi amiruokchu hi taka hin an hang um san ta a. Hi Khawbul LP School a ni a. Hi fe pen hi taka hin tlawmte piece an la thaw naw a. Amiruokchu chuong ta lo a, harsatna taluo chu a um chuong naw, ruo sur chun tlawmin a zuk innal met a. Amiruokchu Haflong a inthoka hung chun bazar va lut kher loin Laisong tieng, Tulpui tieng, Bulzang, Pileikul, Asalu, Thingbung pan nuomtuhai chun bazar lut kher ngai loin a hi ei fe thei pei a nih ti hi ka hung hriettir nuom cheu a. Chuleiin chun hi hi lam hi inhawi taka hraw el thei a nih ti ei hung hril nuom bawk a nih. Hi Mahur boruok saw taka in eng hung inlang saw thana, police thana a ni a. Hi vadung hi taka hin nasa takin pil a chim hlak a, amiruokchu iemani chen a inthok khan tuhin chu a hung det ang deu hi a hung um ta. Khu taka building inlang khu Pu John-a Be, Bharat Jemi hai in a ni a. Chun Mahur field a hung inlang thei bawk a. Hi sak tieng khi high school a ni a, sum a la um leiin a chieng tawk naw a. Tuhin dar 5, zingtieng dar 5 ang a ni a, chuleiin chun khawmuol hi la fai tawk naw leiin a lim hi eng kap a chu a la chieng rak naw a nih. Eng fe peiin hi highway hi saw taka sawn a hmur, a hmawr ti ngei ti a hung inlang met a. Hi taka inthokin nakie ta highway ei hung hraw zing kha an connection ding a nih. Hi tuta lam ka hraw zing hi Numzang, Lasang, Changpizang, Taizawl tienghai fena tak chu a nih a. Amiruokchu ei hril ang khan Laisong tieng, Buolzang, Asalu, Pileikul fetuhai ta dingin hi hi voi tieng panga hin a kawi tan a um a. Hi hin fe ngei ta, inhawi takin highway ei man nawk nghal ding a nih. Bazar va lut kher ngai loin ei ti ang khan, bazar va lut kher ngai loin hi hi an ṭhen a nih. Changtieng pang hi Lasang, Numzang, Taizawl, Changpizang fena a nih a, chun Khulzang tieng khawm fena a nih a. A hi tuta ei hung hraw zing hi Laisong Tamenglong Road, Manipur fe theina, chun Tulpui tienghai, Hangrum, Tungze, Hereilo, hienghai hi fe theina a nih ti kha ei hung hriettir nuom bawk a. Hun iemani chen Mahur a inthoka lo insawn tahai, Mahur chanchin, lampui le ngirhmun khawm ei hriet nuom ei beisei leiin hi hi video hi ei hung siem a nih ti kha a velin ei hung hril nawk ni sien la. Hi lai tak hi Khawbul a inthokin a penga Zalenphai tiin hming thar, khaw thar an inbuk a, a hming hi tak khawm hi inhawi tak el a nih. Hi police thana kha a nih a, hi taka building inbawl senzur hi girl hostel ding a nih a. Hnung tieng kir met ei tih. Saw, tlawmin highway khel met saw, lam inṭhena kha a nih a. Hi taka inthokin meter 200 kar ang hi an la hang thaw naw a, vadung a inthoka leilak an buotsai ei hang beisei a. An hung siem zo chun inhawi hle a tih. Zalenphai tieng hin entir nawk pei ei ta. Khi sak tieng pang khi Khulzang, Dingam, Mirawng khuo khawm a nih a. Changtieng pang hi ei hril tak ang khan Lasang tieng fena a nih a nih. Hi leilak ṭha tawk takin, tet indo takin, ni khat ni khawm khan hi lai hi ka hang hraw tum chun an mi lo dang a, weight test kan thaw a nih, leilak hi a ṭha le a ṭha naw. Chu ni thlakin kan test ding a nih an ti leiin an min hrawtir naw a. Thil rik tak tak hai an sie a, motor load rik tak tak hai le, chuongchun hi taka hin weight test an lo nei a nih. Hraw thei dingin hang um hi ei lawm hle a nih. Mahur khawm a changkang naw ding am a ni ei ti a chu, highway hung lut hnung hin inhawi takin motor neihai ta ding khawmin lam inhawi tak hraw thei ding company NHIDCL haiin an hung siem hi an chung khawm ei lawm hle a nih hi. Ei unau EFCI Tulpui Christian Ṭhalai Pawl hai an building kha a nih a. Hi luotu a um a, an inhluotir bawk a nih. Rawngbawlna pakhat sum lamna a hmang a nih hi hi. Hnung tieng kir nawk ei tih, hi leilak hi hin entir nawk ei ta velin. Khi sak tieng khi Dingam Mirawng khuo a nih. Hangge ei ti kha khi taka muol hang inlang, an sang tak pa hnuoia mi khi, khi khi Hangge khuo ei ti hlak Mirawng khuo kha a nih. Fe pei ta, hi Zalenphai ti a nih a, Kuki khuo a nih a, hi taka hin Dimphai tieng, Digar area tienga a tam lem 90% hi taka hin an um a nih. Building ṭha deu deu hai khawm an nei a. Hmun inhawi tak ei mi le sa haiin an hluo hi ei lawmpui hle a nih. In hai khawm ṭha deu deu, ṭha tawk tak tak el building an siem a. Vaihai, hnam dang hai an del nekin eini mi le sa hai ngeiin an lo del hi ei lawmpui tak zet a nih. Hi thlang tieng pangin ei mi le sa, Garden khuo mi le sa khawm, Pu Thangnei Changsan khawm, khu thlang tieng pang khun in ṭha tawk tak a nei a. Sungkuoin an khawsa mek a nih. En la. Hi lam siema um hi a siemtuhai, company hai, hi taka hin an inbungbelna hai sawn a um a, ka hung entir bawk ding cheu a nih. Ka hril tak ang khan hi Zalen Phai tia hming inbuk a ni a. Bazar tieng fe kher ngai loin, hi taka inthawkin Garden, Borawapu, Haflong inhawi takin bazar lut ngai ṭhak loin ei fe theiin lam hi ei hraw thei a nih ti kha ka hung inhriettir nawk cheu ni sien la. Hi hi sak tieng thlang tieng hi ei mi le sa hai umna vawng a nih ti kha ei hriet ta sa khawm ni sien la, ei hang hril nawk ni sien. Tuhin hi leilak hai khawm ṭha tawk tak dawin an buotsai a, company in. Laisong fena ding tieng, Tulpui fena ding tieng chu harsatna um ṭhak loin inhawi takin ei fe thei a nih ti kha velin ei hung puong nawk ni raw se. Entir pei ka ti cheu. Lo en zawm zing ei ta. Hi company haiin hi taka hin cement balu hai khawm an chawk a. Chun alkatara ei ti hai khawm, chemical tam tak an siemna hai, an chawkpawlna hai, road siemna dinga an buotsaina hmun hi an inbungbelna a ni a. Hi taka hin machine iemani tawk a um a. An hawi tak khawp el hi, leilak khawm hin det indo takin an siem a. Vadung hi a lien rak naw a chu. Leilak hi mawi le ṭha tawk taka buotsai a nih. Hi lai tak hi machine umna lai tak hi kha hma khan Pu Zothang Tuolor Mahur Garden-a a tui lo, a leilet kha a lo ni hlak a. Chun Upa L.P. Thiek fam ta, ama khawmin hi taka hin leilet a lo nei ve a, amiruokchu Pu Zothangin hi leilet hmun hi Pu Paudaming Zemi a kuoma a zawr a. Pu Paudaming chun hi taka hin lam an lut tir a, highway hi lai hi company hai khawm an hluo tir nghal a nih ti kha ei hang hril ni sien la. Hi lai tuta ka ngirna leilak bula inthawk hin hi hi Pu Zothang a leilet hmun kha a nih ti kha ei hang hril ni sien la. Fe pei ei ta. Hi sak tieng khi Porter Camp ei ti hlak a, tuhin chu Manigaon an ti ta a. Porter Camp hmun kha a nih. Hi company hai, hi an motor hai, an machine hai hi taka hin a um nuoi el a nih. Tuhin hi leilet, Pu Zothanga leilet hmun kha ka hang hrawna zing, ka hraw mek hi a nih. Hi taka hin hi masala am ei ti ding, cement, balu, gitti hai an chawkna hmun a ni lai hi. Tuta ei hraw zing hi leilet hmun, Pu Zothangin leilet a neina hmun, tuilo hmun kha a ni a. Tuhin chu highway, two way lane an buotsai a, inhawi takin lam ei hang hraw thei an ta. Khi a khel tieng khi mi tam tak pu tieng inthawka hung am an ni chu ei hriet chieng thei naw a, amiruokchu ei unau Mironghai an um rawn tak khawp el a. In hmun an chang zo an tah. Naupangte kan ni lai chun hi lai khi taka in la um lo hai hmuna khin thei dam kan hang rut hlak a, fak thei ding tam tak a um a, tuhin chu in le lo tam tak a um ta leiin a um khawm ei hang beisei ta naw a. Theikung chawm ei ti hai ang kha tam tak a um hlak leiin chawlni huna hai naupang te te hai hi ni leiin hi taka khin theikung chawm zawngin kan hang fe hlak. Tuhin chu in tam tak ṭha tawk tak tak el hai a um ta a. Hi vadung. Hi lai hi tuta Pu Zothanga leilet lai tak hai company hai an umna hmun kha lo niin ta lai hi. Hi tieng kan hi sak tieng khi Porter Camp tia hriet hlak kha Manigaon a ni ta a. Hi tuta a chung chie khi, hi laia thil an dapna chung chie khi lam hlui tu khawmin hraw a la ni zing a, bazar inthawka Laisong tieng, Tulpui tieng fena lam kha a la ni zing a nih. Fe peiin hi hi Pu Zothanga leilet hmun kha ei la hang khel naw a. Hi hi zo chie hin Pu Thawnglinthang fam ta, EM hlui a leilet a changkung phai hai kha ei hang hmu nawk ding a nih. Ei tieng kan hi taka hin ei unau Mironghai tam tak an hung cheng ta. Hi sak el khi tuta pilchim nawna dinga an dap a chung tak khi lam hraw in a la um zing a nih. Hi highway kha a la ni zing a, siem thar. Pu Lalzothang, Tulor Mor Garden-a a leilet hmun kha a nih. Khi tuta an dapna sak chie khin lam pakhat um nawk a, sipai camp, soil conservation lampui a ni a. Tulai chun army hai camp fena in ei hriet a, zuar khawm pan theina khawm a ni bawk a ni lai khi. Hi, en ei tih. Lam thar a ni leiin Mahura um iemani tawk hai khawmin hi lam hi chu la hraw lo an um ka beisei a. Pathien zarin Lalpan hriselna mi pek a, zing tin morning walk thawna'n ka nei a, hi hi lam hai khawm hi an hawi dan hai, a ṭhat dan hai khawm kei chau ni loin ei unau Muolhoi tieng, Silchar tieng, hi tienga hung nuomtuhai le fe nuomtuhai ta dingin inhriettir a ṭha ka ring leiin, ka hriet leiin hi lam hi ka hung inentir a nih ti kha ei inhriet ding ni sien la. Ei ti tak ang khan hi taka inthawk hin Pu Thawnglinthang a leilet kha hi hi iemani tawk a la um a, amiruokchu ei unau Mironghaiin lamin an hmang a. Hi motor dam an thun a, a leilet hmun hi. Iengtin am hma tieng peia chun leilet changkung an la thaw thei dim. Ei hrietna hi sak tieng khawm hi a ni zing a. Tila Bosti khawm a hang inlang phak ta ni lai khi. Pu Thawng khan hi tieng hin mi le sa hai, Pamuol tienga mi hai hung um thla unla, ram hi hung del ro. Chuong a ni naw chun nakie hi ram hi ei hum him, ei hum thei naw ding a nih a ti leiin, iengmani tawkin an hung thla a, an hung del a, biekin hmun khawm lai khin an siem ta nghe nghe a nih. Hi lam en unla, mawi khawm a mawi a, a hraw khawm an hawi a. Iengkhawm harsatna um ṭhak nawh ti kha ei hang hril hriet nuom cheu a nih. Borowa puon inthokin hung lut unla, Mahur Bazar lut ngai ṭhak loin, hadam deuin Laisong Tuolpui ei pan thei a nih ti kha. Hi en unla, motor khawm ka hril chau ni loin, motor khawm an lawn zing a nih ti kha confirm a nih. A nei ti suk ting. A mawi ti ro maw. Khi taka tlang le muol le muol kawngkara in hung inlang met met hai khi Kanan Pu Thlurmeng khawsatna a ni a. Eini mi le sa hai chengna a nih. Hi a thlang tienga in inlang hai ruok hi chu ei ti tak ang khan mi rawng hai bu bitna hung ni nawk an ta. Kha highway tung ei hung hraw pei a, ei hung pei chun hi voi tieng pang hin lam hlui, Mahur Bazar lutna, lut theina lam kha a la um zing a, amiruokchu lam hi a ṭha ta naw khawp el a, motor khawm lungsiet a um a, ke pahni ta ding lem chun a harsa taluo. Hi company hai hin meter 30 chen hi highway inthokin an hang siem hlak leiin, iemani tawk lam hi chu a ṭha ang deuin zuk hmu ngei ta, amiruokchu a khel tieng sa chu lam a se ṭan a nih ti kha ei hriet ding a nih. I fe pei sak tieng. Hi lam inṭhena kha Mahur Bazar panna, Laisong tieng inthoka, Tuolpui tieng inthoka ei hung chun chang tieng pang Mahur Bazar panna a nih a, hi hi Haflong tieng direct-a pan theina, inhawi takin lunginrim ṭhak loa fe el theina a nih ti kha a velin ei hril hriet nawk ni raw se. Tuta lam inṭhena inthoka ei hung pei chun khi khi sak tienga building hang inlang hai khi school a ni a. Churelo, Mirawng khuo, Churelo an ti a. Ei hriet thei dan ding chun Pu Hangmaibe hai khuo kha a nih. Pu Eliezer Pame, fam ta, Pu Eliezer Pame hai an khuo kha a nih khi sak tieng khi. Lam hi a ṭhat nawna hrim hrim a um ta naw a. Hieng hi tuta hung inlang hi a fetuhai le a hraw ngeituhai chun ei hriet ka beisei a. Tuin Churelo a ni a, hi zo chie khin Chudining ram, Mirawng khuo bawk a ni a, khel el khi, a sak el khi. Chu zo chie a, Chudining ram zoa Lawngkhai, Pi Lawngkhai hai, Christian Lawngkhai hai, ei hang hraw a, hi highway fe pei chun lam hi a sietna hrim hrim a um ta naw a. Kha hma met khan lam hlui ei hraw lai khan Tuolpui khawm darkar 2 ang hraw ni hlak a. Tuhin chu Mahur inthokin darkar chanve hadam taka motor ei khal khawmin darkar chanve sung chun Tuolpui ei tlan lut thei ta a nih. A hadam tak khawp el. Kin le dawng neituhai ta ding khawmin hang ṭhang vat a, zing tieng hang fe a, suna, sun ni tlak hang thang a, zan tieng hung kir nawk ti hai khawm a remchang ta khawp el a nih. Haflong a inthawk chun Mahur chen hi hadam taka normal speed a ei khal a ni chun minute 40 sung ei hraw a. Mahur a inthawkin darkar chanve Tuolpui ei hraw nawk chun darkar 1 le ti ang chauin Haflong a inthawk chun Tuolpui ei ban thei a nih. Iem a ni ti a, hrat taka speed hmangtuhai ta ding chun minute 40, minute 50 sungin Haflong a inthawkin ei ban thei a nih ti kha hriet theiin a um a. Haflong le kawngkar khawm hrat taka khaltuhai ta ding chun minute 30, minute 25 chau khawm an hraw ve tho a nih. En unla, hi lam hi a ṭhat nawna hrim hrim a um ta naw. Chuleiin chun an nal ding, a pawr ding. Ka tlung thei ding am? Tuolpui ka tlung chun iengtin am a ni ding aw ti kha buoi ta naw ngei ta. Tuolpui le Laisong chau ei inhril hriet a. Tuolpui le Laisong chau ni loin fe peiin Zinam Valley tieng khawm, Leiri hai, Pi Hmar Lusei, Mullin, Borarkap hai khawm Mahur a inthawkin harsatna iengkhawm um loa tlung taka fe chun darkar 2 le chanve, darkar 2 angin Mullin, Borarkap hai chu ei thlan tlung a nih ti chu a fetuhaiin an hril dan le passenger motor phurtuhai le passenger hai khawma an hril dan a ni a. Chuleiin chun a hnai tak khawp el. Hangrum rawl ei ti hai khawm kha tuhin chu rawl ang khawmin an lang ta nawh. Highway in lam a tan ta leiin inhawi taka thlan lut thei a nih. Hi taka inthawka ei hnung tieng pang Silchar hraw a, Muolthlung, Zinam Valley i lut ding chun darkar tam tak a lut hlak leiin sun ni tlak ang ei hraw el ding a ni a. Hi taka inthawka Mahur tieng, Muolhoi a inthawka Mahur, Tuolpui i hraw a, Mullin, Borarkap i fe ding a ni chun darkar tlawmte sung i lut i ta, i insin khawm sun ni tlakin i la thaw hman thei a nih. Passenger motor hman chuong ang chu hril a ni chun private motor ta ding lem chun inhawi takin i nuom hun hun a ti ngei ti, iengkhawm harsatna um loa Pathien zara dam taka, tlung taka tlung thei ding chun darkar tlawmte chau hmangin Mullin, Borarkap ei tlung thei a nih ti kha ei hril hriet bawk a. Fur lai khawm a buoi ta naw a, harsatna um loin hi lam hi tuhin hraw a ni zing an ta ti kha ei hril hriet ni raw se. En unla, ei hrawna chen chen hi a ṭha vawng, highway in a del pha vawng an ta a. Chuleiin chun an hawi tak khawp el a nih. Sak tieng pang khawm fe pei inla khawm hieng vawng hi a ni leiin tuhin Inkia Bungalow ei hang tlung ta a. Chu Dining ram le inṭhena lai hi taka inthawk hin ei kir ding an ta. Ei hung kaina lam kawng hrawna kha a hi a ni a. Tuhin sukin ei bei nawk ding an ta. Iengmani chen ei hriet ta ka beisei a. Unau tam tak, sung le kuo tam tak, Shillong tieng dam, Mizoram tieng dam ei hang um nuol ta a. sinthawna lei le inchukna lei dam, nuhmei pasal inneia khawsakna ngaituo leia hmun dang danga um khawm ei tam ta leiin, a hmun le hmanghai hi ei hriet naw a hung um nawl ta leiin, ka video hmang hin lo thlirtuhai in khuo khawm a sawt hle ka beisei. Amiruokchu changkangna tieng ei pan pei ta leiin, chuong tieng panga chu ruok chun chu lawm um ei ti a, amiruokchu lawm um ei ti ruol ruolin changkangna a tam len ruolin harsatna khawm tam tak a hung tlung ta pei a. Ieng tieng panga am ei ti chun, motor neitu, tulai khawvel changkang angin in tin ang deu thawin scooty bike hai khawm hi hang nei tawl ta a. A nei le, a nei naw le, khawvel fe dan pangngai angin hieng hin a mi fepui pei ta a. Accident khawm tam tak an tuok mek a, an tuok zing a. Bike, scooty khawm a duk a dak a, inchuk ṭha um lo. Chuongchun rawla dam an khal thlak a, ke pali dam, scooty bike hai khawm traffic rule khawm zawm taluo um loin, chuongchun an dit angin an khal a, hrat tak takin an khal a, ṭhen motor an baw a, ṭhen vapang an baw a, pan thlang tieng, thlang tieng dam an khal thlak a. Chuong chu thina, harsatna, hospital-a inzawn lut tawp tawp tam tak an hung um ta pei a. Lam ṭha changkang ei ti lai zing khawmin chuong ang ngirhmun chu ei hang chuong kai ta nia. Chuleiin chun ei hringna hi eini ta ni naw a, Lalpan a mi pek a ni a. Ei dit dana hmang hi a poi a. Chuleiin chun Lalpa dit dana hmang dingin thlirtuhai infiel cheu ni sien la. Vawituk Lalpan hun ṭha mi pek angin zinga hin a mi pek nawk ding am ei hriet thei naw. Chuleiin chun ni tin hin, darkar tinin Lalpa ta ei ni ti hi inhre ngei ei tiu a. Lalpa dit zawng iem a na ti, Lalpa lungril zawng ei tiu a. Lalpan ei inṭhung le ei ngir hi a hriet a. Hla taka ei ngaituonahai khawm a hriet vawng a nih. Chuleiin chun Lalpa dit dan zawng ei tiu, Lalpa lungril ngaiven ei tiu a, zawng ei tiu a. Amain a rawngbawl dinga, a dit dana um dinga a mi buotsaihai kha ei ni leiin, a dit zawnga hun hmang dingin vawituk ni hin ei infiel tak meu a nih. Hi khawvel dan ang hin um naw unla, a ti angin, hi khawvel dan chu ieng ieng am a na, hmu thei lo suolin nasa takin a mi bei a. Ei dohai hi tisa le thisen an ni naw a. Hmu thei ding khawmin a um naw a. Hmu thei lo insung tin a mi bei zing a. Ni tin hin suol thilthawtheina changa inawkin ei um a. Lalpa hmel mi hlip pek theitu ding tam tak thil khawm a hung suok ta pei a. Chuleiin chun fimkhur takin Lalpa le inpawl zingna hringnun hmang thei dingin vawituk hin ei infiel tak zet a nih. Vawisun hun hmangtu dinghai po po Lalpa le ni hmang thei dingin ei rengin ei infiel a nih. Kha chen kha video iemani tawk lampui chanchin ka hung inentir cheu ni sien la. Zinga Pathien zara hun ṭha le hun lawmum ei hmu nawk, ei dawng nawk a ni chun, khing tieng panga garden a inthoka Borovapu tieng, Haflong panna tieng lampui khawm a thu nei hril a, a tak ngei inentir nawk ei hang tum ding a nih. Ei rengin ni hmangin hoi.